Naalala ko tuloy si Sir Miko dito, ano? Shiken no hogai atta desu. Shiken ga atta. Shiken ga atta desu. Hindi, shiken ga atta hogai desu. Shiken ga atta no hogai desu. Hindi, shiken ga Shiken ga atta, atta i desu. hogai desu. Hogai desu. Moichido onegaishimasu. Shiken ga hogai desu. Atta hogai desu. Okay, last na, sir. Moichido onegaishimasu. Shiken ga hogai desu. Shiken ga atta no hogai desu. Shiken ga, hai, shiken ga, Shiken ga atta atta, hoga. hogai desu. Yan, moichido onegaishimasu. Shiken ga atta hogai desu. Ay, okay. Talagang ano, pinipilit mo or fino-force mo yung iyong opinion doon sa kausap mo. Dapat yung sinasabi mo yun ang masunod. Parang pinipwersa mo siyang mag-aral. Ayan. Di ba, benkyo shita hogai. Ibig sabihin, mas maganda talagang mag-aral ka. Giving advice na may kasamang forcing. Kasi yung taraides ka, giving advice na hindi mo kailangan sundin. Diba, benkyo tarai, maganda kung mag-aaral ka pa. Ibig sabihin, si Hogai is stronger than Tarai.